Manipur lengang state asigi district kharada mai sangsing matam kaktana suti thaduk libasi hayengdagi mausagum thong hangduna mai tamba haugadabani haina mahiru luf taruki maike dagi taksilakli hiramasiga mari lenana ngasi kwakaithel makha laure mamlekai da laiba mahiru luf Manipuri Student Federation MSF ki mayelu sangda pawmi singda wangang laduna lup taruki coordinator oinam nikarsan maitaina fongdo kibada thasig haugi batang tara tarita gi hauraga state asigi district kharada mai sangsing suti thadok ki badu ngasidagi matam kaktana amuk suti thadok li haina ngarang oda thoki badu yaba ngamloi lengang na misam miyam gi punsi kanma ngamdraga irang asida miyam na khongjang sangsilakpa yausu kiba Sangsilakpa ihausu kiba asidi pangdabagi thawongni mai sangsing suti thadok laga mairu singi punsi manganana bahona riba lenga ki thawong asidi thingel da tainaba ngamdraga nasi khongda tainai haibaduni maramadana thoklibi irang asina maram oiduna haukiba matam kaya ningthina mahi tamba fanglakhidraba mairu singi dama khallaga hayengdagi mai sangsing thong hangduna mahi tamba haunanaba lenga na thabak paikhat kadabani haina taksinki Hojik lagi Iran sigi nama ada, lepak niam na, kama di mahirusing go lakani hai nama ada, Iran nama sida lagi ba mahirusing go, makoi democratic right tu nang sana ba mahirusing tamda ayat ba akai ba ya, pina na moong da hai tare, masih pa di bolenga sina madi mahirusing go masoi pising na, selain yang hanya koi ba mahirusing suti thadok ba, madi tinggal nama saya masih yang na luda ba, madi masih Songom yang sada ba, adun ba, thongmani haina lawi, mayoi khonai da tin chang na thawak ni som chang na ba, taw ba thongmani haina su lawi, ngasigi lenga amani leiba aikoi thamnai ba jingsina, leiba irang asida aikoi misam praja amadi miyam bilang thum nga ko ngamdraga, thingen da taina ko ngamdraga, nasi khong da taini, ai bu tu moong da miyam ihoksu kiba aduga miyam bilang thum amadi miyam praja miyam sum nga ko ngamdragi thong asya asumba thong asi khodak te lepi gadamni amadi athing ba thami ba amadi suti thatoi ba asum ba tawang tawang mahiro sing ase hayeng dega huna athing masi ba thokanda aikoi mahiro sing go hang thokanda mahiro sing go makata na maning tamna mahiro sing tamngi aya ba du lehen gadamni